Раҫҫейре 7 ҫул ӗнтӗ «Анне усламҫӑ» проект пурнӑҫланать. Унта 60 регионтан хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑл 2-мӗш ҫул иртет. Проект пулӑшнипе ача ӳстернӗ чухне килте ларакан хӗрарӑмсем услам ӗҫӗпе паллашма пултараҫҫӗ. 18 ҫул тултарман ача амӑшӗсен йышӗнче усламҫӑ ӗҫне хӑнӑхас текенсем нумайӑн. Ҫакна конкурса хутшӑнакансем йышлӑ пулни те кӑтартса парать. Кӑҫал ҫеҫ проектпа ӗҫлекенсем 80 амӑшӗнчен ҫыру илнӗ. Вӗсенчен 20 проекта суйласа илнӗ. 5 кунта предпринимательсем, мамӑсем спикерсемпе ӗҫлерӗҫ. Вӗсем бизнес-план тӑврӗҫ. Паян халь эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр вӗсен проектсене итлеме. Вӗсем паян защищаться тӑваҫҫӗ. Ку эрнере питӗ нумай спикер килчӗ вӗсене вӗрентме. Ача ҫӗнтернӗ чухне хӗрарӑмӑн килте ларса ҫемьене пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Куллен килте пурнӑҫлакан ӗҫе бизнеса ҫавӑрма та пӗлмелле. Ҫапла шухӑшлаҫҫӗ «Анне усламҫӑ» проекта пуҫарса яракансем. Предпринимательство уҫсассӑн ман ача ҫуралчӗ. Халь вӑл 2 ҫулта. Садике кайма пуҫларӗ те пӗртак вӑхӑт, пушӑ вӑхӑт пулчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хама пӗртак тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Кунта ҫак проектра участвовать тӑвакансене пурне те питӗ вӑйлӑ азбука предпринимательства вӗрентеҫҫӗ. Предпринимательство мӗнле уҫмалла, налогсене мӗнле тӳлемелле, укҫа енчен мӗне хатӗрленмелле, ӑҫтан мӗнле, пӗтӗмпех пуҫласа уҫакан предпринимателе питӗ лайӑх япала тесе шутлап ҫакна. Бизнесра ҫеҫ мар, ахаль пурнӑҫра та кирлӗ пулма пултаракан информацие нумай илнине каларӗҫ пӗр харӑссӑн усламҫӑ пулма ӗмӗтленекенсем. Ҫакӑн хыҫҫӑн нумайӑшӗ хӑйӗн ӗҫне услама ҫавӑрассине палӑртрӗ. Кӑҫал вара тӳресем Мария Гафонован керамикӑпа ӗҫлекен лаҫҫи чи лайӑххи пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ хӑйӗн ӗҫне малалла аталантарма 100 000 тенкӗ паракан гранта тивӗҫрӗ.